ng lalaking hindi inuumaga. Yo, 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 yo. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love. Hi, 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 hi. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Lunes, 17 kan Pebrero. Change my mind. Good morning, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man ang parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGV. Chief Ramiro Tanayan sa tuyang partner sa Technical Department, Newsroom, News Director Mardela Cruz, Maribela Boy Mata. Kasabay po dyan mga tugang si Karen Ala, ang mata ng DCGV. Ano ka na ko ni Mundi? Natajing tapag na nagug mo din ang ngaran ni Karen. Nag-uulog ka, pig-ulokan mo naman ako, Chief Ramiro na naman, apart muna naman. Boy Mata, ang mata ng DCGV sa kalsada. Karen Ala, habang tumatagal, medyo gumaganda. Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alarmario Joshua Bino, Jomar Bien. Sharing man mga tugang, kamutabi na nagkantabay sa mga oras na ini sa Legazpi City. Good morning Legazpi. Good morning Provincia Can Albay. Good morning po mga tugang Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Sa programang ini, bawal ang kinip, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. I let you love for a more this morning. Bueno. Haramon tadaw mga tugang Anmarhay na bareta. Ini po sa satuyang programa. Ramon tanawan mga marhay na bareta, ngunya na pagkaaga, good news mga tukang sa satuya na programa. Pagiristoryahan ta, ang pagkaonin apple. Pero ang apple ngunya, gari genetically motivated. Gari genetically, ano nang term ka? Basta yun na yan. So giniri po wag ha? Diba? Ito, sabi digdig. Mga ay tapos na yata itong ay pa so apple tano. Iyon na jing tapos na Brown rice yun na Brown rice yun na. Gari yun na. Tama brown rice dito tayo. Mga tugang sa pagkaon po nin berry. Ayan. Ang ano man tabing berry, mga tugang marhay sa lawas nin tabo. Wow. Sa tuya baga dyan sa tuya Chinese berries. Yan, diba? Chinese berries, pigi-piri-pisi baga. Ayan baga na arawin ng mga tugang ang Chinese berries. Yan para makaon mo siya, pipiri-pision mo. Magayon ang pagpiri-pisi ka. Primero matagas-tagas tapos habang naghahaloy, naglulumoy. Yan Natadaw yan na berry na yan. Pag maski kahinog kaan Chief Ramer, araman Chief Ramer, hinugan sa buhi maski kahinog kaan, kay pan mong piri-pision. Kay pan mong piri-pision. Pero man databi na berries, mga tugang wild man sa side man sa tuyang lugar o side man iyan sa Pilipinas o magin sa bilog na mundo, iyan databi mga tugang igwaki karahayan darakan sa tuyang salon. Ang dark red, blue, and purple skin can berries. Iga po yan mga tugang kay flavonoids na iyo po ang nakakatabang para sa powerful pigapod na powerful oxidant. Dahil ko vitamin C as in vitamin E as in efektibo man kumpara mga tugang sa aspirin na nakakabawas ng inflammation o paghubag-hubag kan sa tuyang partikel lawas. An anthocyanin flavonoids iyo po kan cranberries ito mahal-mahal to mahal-mahal in cranberries kasi iba pa igwanin bacterial properties mga tugang na responsable para makapagpababa kan mali ang pagkabasa ta. Iga po ki bacteria fighting properties nagakatabang para po sa pagbaba kan sa tuyang cholesterol. As in siring man ang blueberry nagakatabang man para mga tugang mabawasan sa tuyang problema sa lawas. Dahilan tam blueberry, igwa po siya nin highest level in antioxidant na activity. Ang blueberries, igwa po nin neuroprotective properties
Layo pa nakaka-delay sa paggurang nin tawo. As in, siring man mga tugang an memory loss nin tawo. Kasarabay databi ang pagporteher sa pag-damage kan sa tuyang isip. As in po mga tugang darakan mga phytochemical. Yan ha. Yan taban good news. Barahay na bareta. Mga tugang digdipo sa side ng programang Morning Hirit. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ramon tanan mga buhay naman ng report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Nanginginot po sa linya Chief Reporter Jimmy Nasalita. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Jim, good morning Jim. Kamin. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga bungkaras kan sa toya mga istorya, luway-luway ng ibabalik kan DepEd, normal opening and closing kan pag-ireskwela, kan mga estudyante sa lindong kan Department of Education. Matatandaan durante kan pandemya, COVID-19, nagka-baralanggado, anormal na schedule, kan pag-eskwela dahilan sa nag-adjust kay ito sa pagsabing bawal na so face-to-face classes alagad sa pag-agi kan mga aldaw asin na taon nag-normal nakatalingkas kita sa COVID-19 kung kaya basado sa Assistant School Division Superintendent kan DepEd sa persona ni Ma'am Bernie Diz Pabiladiro kan DepEd Albay ngunya na taon 2025-2026 and last day of classes elementary secondary April 15, 2025. Okay. After palarong Bicol igwapanin na haros 2 bulan ang mga aki sa mga eskwelahan forever an bakasyon mantang informal na burukasan posible may susulit naman sa Hunyo. Depende sa mga masunod na announcement kan Department of Education. Matatandaan kan pandemya an opening kan klase kundi ako nasasala sa pagkarumdum gari Agosto so closing Hulyo nagkariliwat mantang dai kay to ki mga guru graduation ceremony. Yes. Alagad ngunyan hirak nin Diyos igwa na tabi bibi. Pero Jimmy, kung babalikan mo, ang kausa kan pag-change ta kang klase baga na, ano gupon mo yan, Enero, Agosto, sa college baga, sa second sem, ang kausa kan pagkwanta kang klase, dahil lang naman sa ginibong batas, sekundary sa nana COVID, binalyo baga yan, di ba? Kahit to, sigang uran. Sigang uran baga, kaya, I mean, basta may rason yan, basta due to weather system, binalyunin data, sige ngayang oran ngaya, etc. O, kunya, ibabalik naman sa dati. Yan. Dangugunta. We will end this school year this coming April 15. The last day of classes will be April 15. Therefore, we have only 2 months. 2 months left before we end school year 24-25. So, after Palarong Bicol, 1 month is left before we will. Yes. Baga. Lalo yan hanggang sa 2025, tapos balik na kita sa dati na ang graduation, Marso. Nakatulan tabaga, traditional tabaga. Marso, yan sunatulan Marso, linipat tapos mabaralik Hunyo. Oo, rinilipat ninda ta, sige ngayang, Marso ngayon, sige uran, budak ngayon may nitununon. Naisip pa naman na balik sa dati, okay man yan. Pero nagpun ba yan? Kan COVID? Dahil, kuhan pa yan. Basta prinanuhan ninda yan eh. Na DepEd order yan kaya ito. Garap panahon ni Presidente Aquino or basta may nagbago ka na Presidente. Sige daw. Research nito naman daw. I-research mo daw. Ginibay batas yan. May batas, sorry. Pagkabatas ko, DepEd order. Pero yata tao, di ba kayo na-announce ba kayo April 15 ang last day kan klase? Yo. Nag-adjust yan. I-adjust talaga yan. I-adjust yan. Totoo yan. I-adjust yan. Summer. Tama ba kayo niya? Marso. Ini na just kidi April 15 ang last day. Yes. Okay, so yan ta BBP sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita di si GB News. Thank you, Jim. Sa report, hali po dyan sa luwas, mientras tanto, ay sandali lang ta, may upod kita. Hello, good morning. Migo. Yes. Hapon ka, Migo. Transition period. Yan, very good ka. Transition period.
Pasisiring sa dati ta. Tako talaga, amigo. Kanako elementary high school. At pwede kami nagtatapos ka ng school year, Marso. Kapag sinabing summer, Marso, Oh, itong summer na Agosto, kung nabaliktad baga, paano, yun ang big sabi ka nga. climate change. Yung sabi kami ko, error and trial. Error and trial. Ano nga so? Trial and error ba yun? Error and trial. Para dapat yan baga, applicable sa naman sa Manila. Kapag naglalaro na kayo doon July, August, maurano na. Iyo baga, ginibo sa bilog na mundo o sa bilog na mundo, sa bilog na grabe, may problema ako yan na aga. Ginibo sa bilog na Pilipinas. Paro ko man. Ah? Paro ko, dali mo na nakauron. Ida ko dutingon yan. Ikaw, Ah. ay sabi. Kaya para adjust kita na, bako man dapat applicable sa bilog na Pilipinas. Ata na nga ni, ata na nga ni. Paano na sa nagpuro na kan mga kunyano kung makunyang ka na naman. Iyo baga. Sa iyo na nga sabi, kaya may inito, mauranon. Yes, yes. Amigo, anoran, abot-abot sana, an init, padagos iyan. Iyo. Okay. Ayun siya, amigo. Sige, amigo. Salamat. Alright. Alright. Thank you. Sabi ni Padeng Ray Romero, Lord, teach me, guide me, give me a grace to follow you every day. Thank you, Jesus. Amen. A blessed Monday, everyone. Salamat, Padi. I love you. Ngirit sana. Ayos. Good morning kay Bossing Nonito Gaviria. Alright. Ramon Tadawan Bareta, mga tugang ni Karen Ala habang tumatagal. Medyo gumaganda. Ano si Praber? Kumbinsido ka? Kumbinsido. The best nga yan, ha? The best nga yan. Yung nagta-thumbs up si Chief Ramir. Reporta. Garujing na ugmahon o kagudyo kung nadangog nga. Yaon na dyan sa monitor ng tunay yan. Yun na rin, tama. Yes, magayon, no? Karen, good morning, Karen. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Oh. Sa dagdag tama na Bareta, papasiguro man ginaray kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office an exemption sa COMELEC. Ang nani makabuelo sa election bond period and opisina sa gabos na mga transaksyon sa pagpreparar kan para sa Magayon Festival. Iyan ang ipinahayag ni Provincial Tourism Officer Dorothy Collier sa pakipagurong sa iya kan DCGB News. May kinaaraman sa mga initial menting pag-asikaso kan Pitikaw para sa nasabing aktibidad. Sa itinaong impormasyon ni Collier sa DCGB News, sinabi ka ining tigalat pangunyan kan Pitikaw an exemption sa COMELEC dahil ang katuyan ka inibiti kung kaput na ninda ini ang pasiguro na daing mamumugtak sa alanganin ang mga mangyayaring transaksyon ninda gamit ang pondo kan gobyerno probinsyal para nga niiti sa pagpreparar kan Magayon Festival na magkakataragbo ng GAD sa election bond period. Dahil pa sa paliwanag ni Collier, mamumugtak na ng GAD sa 45 days election ban ang pag-arasikaso kan para sa Magayon. Halaga daing man giraray may iwasan kan Pitikaw na daing mga transaksyon na mangyayari sa nasabing peryodo. Ang peryodo ng danaan, iyo ang pakikipag-coordinar kan para sa street presentation, drum and laro, ano pang mga competition VP. O sa madaling sabi, sa inkukuruwaon, an para dyan, buda syempre, paano babarayadan kan Pitikaw, an para sa mga aktibidades naan, gamit ang kwantakan probinsyal, lalo na kunya o nakita sa election band period. Sa matatandaan baga, ang ruling kan COMELEC, di pwede ang pagpaluwas ng kwarta kan gobyerno 45 dias paaguan eleksyon. Kaya dahil digdi, papasiguruhon kan Pitikaw ang exemption sa COMELEC nga ni matauwanan nin legal asingwelang transaction ang preparasyon para sa Magayon Festival. Nagdidipo sa Mayo 16 sa Good 31 pagkatapos na iyan kan eleksyon. Okay. Yan pag-ibiti ang istorya digdi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala with Boy, DCGB News. Salamat, Karen. Muna, morning hirit na. Thank you, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, mag-text po tabi sa 0928-777-5548 sa 0966-203-0034 para po sa mga birthday greetings. Good morning kay amigong Jonas Rosan.
Sabi kang texter ta, good morning hen, nasa Proxy ka Kasubangi. Iyo po, yan po Kasubangi sa Proxy Hotel. Nagtapos mga mag-alas 10 na pigreceive mi tabi iso recognition kang ACCI budak ka lokal na gobyerno kang Legazpi sa pangingino tabi ni bilang co-chair kan creative council kan Legazpi. So di si GB tinawanan po ki recognition bilang ano nga ito bilang tinawanan po ang recognition sa DCGB may kinaraman sa Lungsod-Lunsad Mukna Creative Awards. Kan DCGB Lungsod-Lunsad. Sabi, Lungsod-Lunsad mga tugang dyan ang tinaw sa muyang recognition iyo po ang pigaapod na alat ng nahata ilingong kong maray. So ito tabi nga po Chairman's Creative Legacy Award, longest running news broadcasting network. Yan, longest running news broadcasting network. Sino po yan kan Legazpi City Creative Council. Mukna Creativity Awards 2024. Yan. Naroon naman ko kang last year na recognize man kita bilang itong pig-apod na broadcast excellence in visual arts. Yan. Audiovisual arts. Audiovisual arts. Tinawan na natawaran naman kita kang ano yan. Yan sa Lungsod-Lunsad. Lungsod-Lunsad Creative Awards. Sa Legazpi, ang ginibuli na Mukna Creative Awards, Creativity Awards. Tabi ayan Lungsod-Lunsad. Ang basihan po ka na Mukna Creativity Awards kan di pigataw po yan kang DTI, City Government of Legazpi, no? Pigataw po yan. Ang apod po kayan bas may batas ka ni. May batas ka yan. Mga tugang sa Lungsod-Lunsad project kan Department of Trade Industry as in kan lokal na gobyerno. Alright. Sige. Yawan kita Kasubangi dumanta. Kay bako si Ma'am Brenda, buda si Ibipiglen Kasubangi, dumantabi sa Proxy Hotel. Good morning. Happy 80th birthday po kay Mama Gregoria Barrias ng Upper Bunga, Bakakay, Albay. Ito, next na taban mga birthday greetings na papasadahan tayan makalipas kang headlines si Baringmar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang, News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paringmar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabagan-tabay. Headlines ko niyan. Nakorestadong social media kan mga kandidato bawal sa kampanya sigon sa COMELEC. Presidente Bongbong Marcos nag-abiso sa mga botante na dahil magtugot na magbelta ang Pilipinas sa diklom asin takot. Pilipinas asin France nagkasundo na pakusugon ang sa indang kooperasyon sa dairy sector sigon sa Department of Agriculture. Bantang 64% ko mga Pinoy pag-iisipan na magsalida ng trabaho ngunya na taon. AFP pigbabantayan ang 403 na areas of concern sa panahon kan eleksyon. Tok ni Digong na panggadan sa mga senador di pa imbestigaran sa NBI. Katpanya, kaya daw ako. Ngina ko, rimate na naman eh. Yung mananggad. SSS, planong bawasan ng interest sa salary as in calamity loans. Mga piga-alamag na kaso sa DAR, naresolbiran matapos ang sobra sa 30 taon. White Prison, bubugtakan ng airport as in seaport, sigon sa Bucor. Investigasyon sa fake news, ipagpapadagos kan Tri-Committee, kan Kamara de Representantes. Ang DAR, target na maitao ang gabos na titulo ng daga sa mga parao masagkod sa 2028. Paok, naglalaom na mahali na ang gabos na pogongon yan na 2025. So, increase, mamaya na. Namaya. Dato na lang. Mamaya na yung increase. Yes. Ang final mamayang tanghali. Good. Basta day mababa sa salapi. Hindi malampas sa piso. Talaga.
Okay, yan dito mga headlines na pagkaaga. Ito dyan kami Wise Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Dyan sa Orosat, Legazpi City, Basta Radio. IPYC nyo yan, 24/7 konektado ko mo maski na yung load. From Newspace, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Oh, thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Alas 5:37 na, ramon ta daw mga tugang ang mga istorya sa kamugtakan kampanahon kay Badyan an Mega Force Patrol. Sandali lang po, sandali lang ito, no? Sorry, hindi pala, nakatulong ako niya na, sala ko niya na aga, pag report sa kamugtakan kampanahon kay Ban Mega Force Patrol, pag-asa ka tayo, baka lamang si ko ng duty. Doon ako, naghahalat sila na, dapat 5:30 mag-upload ako eh. Doon ako, bako. Hello. Hello, Pag-asa. Good morning. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Ano po ang latest forecast? Go ahead, Tabi. On the air ka na. Maray na aga po. Nakakapit ko po ang shoreline sa Sirangan na paratay duman sa Northern Luzon. Samantalang intertropical convergence zone man ang nakakaapekto duman sa may Southern Mindanao. Kasi northeast monsoon ang nakakaapekto man sa extreme Northern Luzon. Hindi man sa Kabikulan, dahil man sa easterlies, nilalaw man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Kasi nyo naman ang tsansa ng mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluyo man hanggang sa katamtaman na duros na halit sa Sirangan hanggang sa norteng Sirangan na anmamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang agwat ng temperatura sa maghapon, pinataya po 23 hanggang 32 at das kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:07 ng aga, masulno pa dyan na alas 5:51 ng hapon. Alirigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Makamundoon man, si Pramer naman na parait na naman nga na agay ni Rico lamang nakauron pong kang Valentine's Day. Garo talaga, nakamali siya ako. Gari may political, gari politically motivated si Pramer. Gari may politika. Gari may politika. Piga pa duty, gari hapon na. Maray, mag-forecast kitang hapon. Gari, nakamali siya ako Gari, mga lalaki pigapadyuting aga. Gari, makamali siya ako Gari sala pulin. Gari, madali na ako mag-ibok isyo kay niya. Pangyayari sa maabaka. So mga inaasahan mong pangyayaring dahil mo inaasahan, talaga makikigkig ka na sana talaga. Anyway, yun man ang gadang buhay. Dahil kitang maginibo, kundi mga tugang, iyan ang pangyayari. Si Henry M. Ang lalaking hindi Makamundoon man. Good morning, Paringal. Kamin, Paringal. Good morning, Pade, magayonon ang morning tangon yan. Very mainitan panahon. Anyway, sa informasyon, dahil man nagkukulang ang gobyerno sa pagiromdom, pag-abot sa disiplina sa pagtapok ng basura. Inigiraray ang pagiromdom ni Mayor Alfredo Pido Galvin Jr., digdi sa Legazpi City partikular dahil sa kakulang talaga ng disiplina kan iba pag-abot sa pagkalat kan mga basurang ini, eksperyensya ini kan minaging Biyernes nabanggi sa ginimong proclamation rally sa Boulevard sa Sawangan on sign after kan proclamation rally. Grabing basura ang iwinaltakan iba kung sa na titarapok
Kaya sinibot naman kay samo-samo man sa mga street sweepers plus itong ibang grupo na nag-inisyar nin paglilinig sa palibot. Na-experience ini dahil kung may mga darakulang okasyon digdi sa Legazpi, iyo permi na nagiging problema. Alagad sigon kay Mayor Garbin dahil sinda nagtutunong lalo sa lado kan edukasyon na maduunan talaga lalo sa mga kakian ang pag-abot sa disiplina dahil talagang sangunyan taro ini sa nagka-apekto sa environment nakawalan disiplina kaniba pag-abot sa pagtatapok nin basura. Iyan pa rin, bukalas ka ng informasyon, digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa mga bareta in the morning. Tuloy-tuloy ang mga bareta, hali po dyan sa Luwas. Kasabay ang Mega Force Patrol, dumang kita sa First District, Analbay. Jomar Bien, may report. Jomar, good morning, kamin. Salamat BP Henry. Good morning sa mga paraan tabay na bukag kasod mangaga ang mga ranidigdi sa Campo Santo kan Santo Domingo Albay matapos na mga alas 9 nahiling ang bangkay ki sarong gurang na babae na nakalatag sa nadapa duman sa sarong porsyon kan Campo Santo. Kan mag-imbestigar ang Santo Domingo PNP nagluluwas na ang bangkay na ini iyuan kinua duman sa nitso kanday pamabistuhan na persona ilubong pa sa na ini darusarong aldo pa lang na ilulubong Pangyari sa Mauraro. Pagkatapos na kuahon so ataol sa laog kang nitso hinakwat pasugadan sa hali sa laog kang ataol ginuyod nin may 150 metros. Asin dumana na ako, dumana inibidayaan kan suspitsado. Sa initial na informasyon, ipinag-roll out na so posibleng panghabas. Taday man kinawara mo, taday makihabason duman sa laog, dahi nahas. Kundi, pigpa, ang aram ko, garo planong ipa-autopsy, so underwear, inuba. So, sarong misteryo ini, na dahil pa nare-resolveran, nagkukondisir naman ang Santo Domingo PNP nin investigasyon, asin na pig samo-samo sa mga CCTV footages, tama ka may nadali, may nakuhaan. Pero dahil pa kitang aram na resulta, tawag BP Henry, may appointment kita kay Police Captain Victor Boral, Chief of Police kan Santo Domingo, ma-interview tang live. Actually, pasiring na ako naman sa sayang o niyan. Kaya ilingon ta kung ano na kung may development na sa investigation ni BP Henry kan pangyayari kaso. Perang edad kan, ano na bangkay? Perang edad kan bangkay? 82 years old. 82 anyos? Pangyari man, ano, nagkangalasan man na di? Yung kaya di maaraman kung ano, initially ang motibo da is panghabas. Pero actually di man nakimawaraon, di man ki alahas o bangkay. Ang misteryo ino ba ang kang underwear? Pangyayari sa Mauraro, no? So, aram mo tatawag tapos ng ano kini kompletong detalye. Pagbalik ko tabi BP Henry, on the way ako duman sa ano ini. Kay Police Captain Boral. Yung BP Henry, mga initial informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Ano bang mga pangyarihan sa kinaban na di? Sige, wala mo tatod mga tugang ang follow-up na istorya. Kaya mga tugang digdi po sa DCGB. Ang sa tuyang marawit-dawit mo na kita, may pinadara sa kuya si Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Ang titulo, Makahulugang Pagsisilbi. Ama namin sa langit, maraming salamat po. Purihin ka sa lahat, banal naming guro. Salamat sa mabubuting mga aral at turo
na nagbibigay liwanag sa isip maging sa puso. Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sana'y lagi tayong nabubuhay sa pag-ibig. Pagdating sa kapwa ay bukas ang isip. Sa mga kapuspalad mayroong malasakit. Ang bawat isa ay isipin ang kahulugan. Tungkol sa pagsisilbi, sana'y laging kabutihan. Ang kanyang intensyon para sa lahat. Sa puso ay bukal at walang alinlangan. Katulad halimbawa sa loob ng barangay. Kung isa kang opisyal, paano ka naninilbihan? Paano mo ipinapakita o ginagampanan ang iyong trabaho maluwag sa kalooban? Sa munisipyo, lungsod, probinsyang pinagsisilbihan, mayroon bang mga programang ating naisakatuparan? Nang lahat ng tao ay napapaboran patungo sa pag-unlad na maraming nakikinabang. Sa ating pamalaan, paano tayo nagsisilbi? Ang ating mga trabaho ay maayos ba lagi? Hindi tayo mapag-isip sa oras man ay lumampas. Basta sa paglilingkod, kailangan ay mapabuti. Tayong nasa pribado, paano man tayo magserbisyo? Wala bang pagdadaya sa oras ng trabaho? At sa mga customer, paano ang pakikitungo upang sa kumpanya ay walang masabing reklamo? Sa ating mga pamilya na yaman pati natin lalo na, anong klaseng pagsisilbi ating ipinapakita? May kaayusan bang lahat ay nadarama at ikararangal na maging pamana? At ang pinaka-importante ang pagsisilbi sa Diyos. Tayo kaya ay may oras ang sa Kanya'y tinatapos? O ibang mga bagay panahong nauubos? Ang sa banal na araw na linggo'y kinakapos? Ito ay depende sa atin pong lahat. Kung sa ating mga sarili tayo ay tapat. Kung naayos sa tama ang ating pagtupad, ay masasabing makahulugan ang pagsisilbing para sa lahat. Thank you, Paring Ray. Maraming salamat po. Tagos ang hapot ni Paring Ray sa iyang rawit-dawit. Good morning, Paring Ray. Mabuhay. Ang mga taga dyan, tabi, mga tugang sa tula-tula. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman ngunya na pagkaaga. Aram daw nindo mga tugang kung ano ang apod sa mga tanog nin mga dahon na nagkakahurulog sa mga kahoy. The best adik. Maski nga nagkakaaraman mo yan. Diba? Pinuruwad sa ko ni Dr. Alan Lucanya sini. Aram daw nindo mga mga paminsan baga pagtaknag baga kan dahon, tanog baga kang madadangog. Diba? Yan na soft sounds of the winds. Diba? Na nagtatama diyan sa kahoy asin mga dahon. Yan. Yan na soft sound mga tugang nin paros na minatama dyan sa mga kahoy, asin sa mga dahon. May apod pala niyan ang tanog na nanangog ta. Iyan databi, mga tugang igwa kipig apod na special name. Ang apod kaan Sitchurism. Yeah. Sitchurism. Ang spelling niya P-S-I-T-H-U-R-I-S-M. Sitchurism. Yeah. Kaya so paros tuminama dyan sa kahoy, tapos sa mga dahon nga kung ano-ano, may apod palang kaan. Iyan na talog na dangog mo, ang apod kaan Sitchurism. Yeah.
Anday ko aram kung anong tanog mga tugang kambuhok na nahuhulog. Paningit sa morning hirit. Sabi, may tanog da iyan. Iyan anday ko patabi na re-research. Bay, sana tabaka lamang mahanap ni Dr. Arando Cañas ang apod mga tugang kang tanog na iyan. Okay, Otse Pramel. May tanog. Dahon, ano yan, mga, di ba? Mga tanog pangkamparo sa minatama dyan. Kaya po, yan pong aramon ta sa mga maabot na aldaw. Report, hali po dyan sa lawas, kasabay si Joshua Bino. Ang buho ko kung natatakdag, ano daw ang tanog, ano? Ako, basta ko namalisyan kung may tanog yan. Ali sa payo pasiring sa abaga mo. Basta ko namalisyan kung may tanog eh. Joshua, good morning Joshua, come in. Yes, good morning, GP. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag man natong barata, talagang dayman kibang papadumanan, kundi iyo ang paghandaan ang mas magdadakul pang bilang kan mga pasahero na ma-take off asin ma-landing digdi sa Bicol International Airport o BIA sa barangay Alubo, Daraga Albay. Sigun kay Roland Busito, ang manager ka na Bicol International Airport, nasa pagpreparasyon sinda asin nahiling ninda ang upward trend sa bilang kan mga pasahero na tigiserbisyo ninda oral daw. Kan nakaaging 2023 nasa 600,000 plus na mga pasahero ang naserbisyohan kan aeroporto. Bantang kan 2024 uminabot na ini sa sobra 800,000. Kung kaya sigun kaya Busito, tigihiling ninda na mas madakol pa ini sa mga maabot na bulan, mga maabot na taon. Alo pang sangunyan, nagbubutwa na sa hururon ang pagdagdag ng mga flights na malapag asin na take off digdi sa Bicol International Airport. Sa mga napagurunan, dagdag na flights going to Davao, Palawan, and nagbutwa naman sa pagururon ang flight pasiring sa South Korea. Sigun kay Busito, susub sa konfirmasyon kini, magbubutwa na ini sa sendang inisyal na mga pagurunuron kay iba ang Department of Tourism o DOT Regional Office 5 sa panginutmahan ni Regional Director Herbie Aguas. Ang asigurasyon ni Busito, kayang-kaya na kan Bicol International Airport na magkapag-accommodate ni na mga international flight in kaso man yan marilisar ining South Korea. Sigun kay Busito, naglalapag na sa presente ang Airbus 320 asin 321 dyan sa Bicol International Airport, indikasyon na kayang-kaya kat aeroporto na makapag-accommodate ng dagdag na international flight. Alagad na sigun kay Busito, nakulpaman sindang gigibuhon ng mga developments dyan sa Bicol International Airport pangalan ng magamit in full capacity sabi ng aeroporto. Ehemplo, paglipat ng mga transmission line ng NG City sa ibang lugar. Alagad sa ngunyan kung hihilingon asin sasabiyon sigun kay Busito, kaya sa Bicol International Airport mga dagdag na international flights sa presenting ini ngunyan. Kung kaya dahilan ta nagbubutwa naman sa Hururon ang pagkakaigwa ni na dagdag na flights dyan sa Bicol International Airport, inasigurar ni Busito na handa man na mga pasilidades sa laog na aeroporto maiwas asin kayo makapag-akomodar ng dagdag pang mga pasahero, lalong-lalo pa na nahiling ang upward trend sa bilang ka naglalapag asin nag-take off dyan sa Bicol International Airport sa Daraga Albay. Yan, BP, ang dagdag na istorya, Joshua Pino, BCGB. Salamat, Joshua.
sa report. Hali dyan sa Luas. Birthday greetings tayo. I-text na tabi ang mga birthday greetings in the morning. Happy birthday. Sa Satuya, tabi na programa. Happy 80th birthday sa mama ko na si Georgia Barrias, Upper Bunga, Bakakay, Albay. Yan. Good morning, Henry. Wala po sa DCGB Live app. Chief Ramer. Wala kita sa DCGB Live app, Chief Ramer. Ha? Dakol para nagdadangog dyan. Pakitsikado, tabik dyan kita sa live app. Ata, dakol na nagdadangog pala dyan. Mas gusto ko dyan magdangog ang mga tao. Dahil nahiling kay Maria ang angog ko. Good morning, Hen. Tapos na Valentine's, wala pa silang Teachers Albay Division para mapapirma ka, madam, ay pangyari sa maabaka. Good morning, pakigreet po sa kuyang the one happiest day kay Minerva Babasoro hali sa iyang pamilya. Yan. Good morning. Good morning kay amigong Raul. Yan. Time may fade. Garo Wisco Kerry. Bako complete ang programa mo, Sir Henday ko na heard so morning batian aw inda imbier na akich. And now that you're back, Yung ani talaga, Boss Raul. Namundo ako Namundo you ako. bet. Pag una ko pigri shuffle na si Jyoti, dahil pa mampalaan. Good morning dyan sa PYZ Enterprises. Kay Bossing Raul Calio, sa mga mabakal po kay VHF Radio, mga barangay officials natin dyan. Dumayang kamo sa PYZ Enterprises. Tatabangan kamo ni Bossing Raul Calio kung paano yan mapasilitate na mga VHF Radio nindo. Yan po yan sa barangay Orosite, Legazpi City. Happiest birthday po, Pia Marie Clarito Moro. Wishing you all the best. Payaba ko. Yan, Good morning kay Madam Melinda Wee. Sobrang lungkot mo, BP, kung hindi si crush mo nagbabalita. Nakantawan kita. Pakiulit tabi sa ICC's advisory. Ayun na po, alat na konta na ito na news na ay kaso rin pa ini. Kaso sarong ay ngunyan ini kan Sabado. Alright, Saturday pala to. Natanagarabutan pa sa nakakuan kaya ini nakasara kasuha po kan Sabado na charge ko pa sa nangunyan. Kaya nagralaugan pa sana. Alright. Maray na aga tabi kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Richelle Capili. Yan. At saka kay Monte Dapugi, maray na aga man sa imo. Pabati po sa kuyang general sa buhay na si Michelle Altea and sa sakong aki na junior ko, John Victor Altea Jr. Happy birthday. Genetically modified. Yan. So, apple na pigasabi ko genetically modified nga yan. Salamat po. Alright. Okay na ba tayo? Tingnan natin, tamabareta na kita mga tugang talbata na dakulon ang kwanta. Sabi ni anong dain nahiling ang kintab kan angog mo, mas makintab pa nga ni sa mayon sa yung anang pigsabi ko, kaya dapat magdarangog ka mo duman sa apsana, bako sa Facebook Live, at ang aning dain nahiling ang kintab. Tadi ako ngunya nakabugtaki foundation na maray, di ako na make up ni Chief Ramir. Tanog po kan natuhog na okay. Si Richard Tau Pumayaram, LPD Fora Kato Ermino, good morning. Puring Seneta from Tabaco City, Ramel Asueta Babasoro, pakigreet po sa kuyang ako na to. Happiest birthday po kay Minerva Babasoro sa iyang pamilya. Good morning from Bagong Bayan, sabi ni Emelina Ludana Militred, good morning. Bigalang, good morning tabi. Angelica Guaps watching from Maslog, Legazpi City. What you call, buminatok na naman ning ayam ni agang-aga iyo tulos binatok na sa
Good morning! Ang mga bareta masunod. Makalipas lang. Okay na ba tayo? Nabasa ko na gabos. Okay na. Ang mga bareta, bakit igapag kinaglaog? Okay, agari. Ito. Kalborism po ang apod sa nahulog na buhok. Kalborism. Latasunta ka dyan na. Pakaray boy. Ano na boy? Good morning. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat, oh. Albayahit angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldaw nin Lunes sa DCGB News Express. Pebrero 17, 2025, bangkay nin 82 anyos na babae linubong pa sana kinua sa laog kan sa iyang pantyon sa Santo Domingo Public Cemetery. Visit and Talk to Men ginibo ni Pier 5 Regional Director Dizon sa probinsya kan Masbate. DCGB pinaunan rin pininpagmidbid kan lokal na gobyerno asin kang Creative Council may kinaraman sa Lungsad Project Namukna, may kinaraman sa longest running news broadcasting network sa Ciudad de Legazpi asin sa probinsya kan Albay. Headlines mga tugang sa lado nasyonal. Bako rehistradong SOCMED kan mga kandidato bawal sa kampanya sigon sa COMELEC. 64% kan mga Pinoy pigi-isipan na magsalida nin trabaho ngunyan na taon.
Sa ibang nasyon, 18 katao gadaan sa stampede sa estasyon ng tren duman sa India. Negosyo, presyo nin kape, posibleng magitaas. Benepisyo kang bataw, ipinaluwas kan mga eksperto sa salud. Aramo. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Kinua kanday maarama na persona ang bangkay kan 82 anyos na babae na nailubong pasana kang Pebrero 15 sa public cemetery kan Santo Domingo Albay. Kang madiskubre kan si Pulturero ang insidente, Torres na pinaabot sa punong barangay kan San Isidro asin sa kapulisan. Nagresponde o sa pagresponde kan PNP Santo Domingo, naabutan na bukas ang nitso asin nawawara ang lawas kaini sa laog kan kabaong. Sa pag-investigar kan pulisya, nakuan bangkay mga 100 metros ang distansya hali sa nitso. Nadiskubre man na may lugad sa pandok asin dain ng underwear. Todos ining dinara sa punerarya kan pamilya, mantang pigihiling ang posibleng pag-autopsy, mantang nagpapadagos ang investigasyon. Sa ngunyan, padagos ang investigasyon kan Philippine National Police. Ginibo, kasubanggi ang Creative Awards Night tigdi sa siyudad ni Legazpi na pinanginutan kang Legazpi City Creative Council na pinamayuhan ni Mayor Alfredo Garbin Jr. asin ang co-chair kaini yung dating presidente kang ACCI na si Mrs. Rosemary Quinto Ray. Ang pagtripon ginibo sa Proxy Hotel. Sa kadaklan sa mga artist na taonanin pag midbid, may kinaraman sa sinabi ng Creative Award. Mantang saro sa na midbid pinagtinaunan ni onra kan lokal na gobyerno asin kang Creative Council yung istasyon kan DCGB bilang saro sa longest running news broadcasting network. May kinaraman sa Chairman's Creative Legacy Award. Sa iyang pahayag, sinabi ni Director Dindo Nabol kan Department of Trade and Industry ang partner kan sinabi ng programa nakatuyuhan kaini na mataonan ng pagmidbid ang mga tao na igwanin matinding creativity may kinaraman sa disenyo as in visual arts mang kasarabay manidang pagmidbid sa mga local artist na iyo ang inot nang nagkaigwanin marhay na kontribusyon sa lokal na gobyerno. Sa tinawanin doon na ini taon-taon na pinagigibo kang lokal na gobyerno asin kang DTI para midbida ng mga personang igwanin dakulang kontribusyon may kinaraman sa pagiging local creative. Sa ibong nalado, bisita man kasubanggi si Alkalde Atty. Alfredo Garbin Jr. kunhain sa iyang sinabi na ang mga artist o local artist iyo ang puso kan o parte kan heart and soul kan lokal na gobyerno kang Legazpi kasarabay ang sa paglulansar kan Mukna Creative Awards na iyo ang saro sa mga highlights kan lungsod-lungsod project na iyo ang bidbid sa mga matitibay na tao may kinaraman sa sendang mga trabaho sa kontribusyon sa visual arts. Sa tinawanin doon na ang lungsod-lungsod project saro sa dakulang programa kan lokal na gobyerno na iyon nagdedeterminar kan mga talento asin anday matatawadan na contribution kaini sa lokal na gobyerno o kaya sa bilog na syudad nin Legazpi. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal. Mga tugang binisita po ni Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon ang ipatura kang pulisya sa San Jacinto Monreal, San Fernando asin Batuan, Masbate, kanakalis na daw. Sigon sa komandansya pati kan visit and talk to men ni Dizon bilang parte kan pagpapakusog kan komunikasyon sa mga pulis sa malalain na parte kang rehiyon para maiparumdum sa inda ang trabaho na mantiniron ang pasi orden sa munisipyo. Personal manahiling ni Dizon ang sitwasyon asing kahandaan karasabing mga hefatura sa pagresponde sa ano man na pangyari sa palibot. May gotman na tugon ni Dizon sa mga kapulisan digdig na pagkusugon ang persos para sa crime prevention, anti-insurgency operation as in community-based initiatives na nakaangkla sa mandato kang pulisya sa nasyon. Mientras tanto,
Mga dagdag mga tugang na bareta sa lado lokal, aramon tapon darang istorya ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Presyo kan sira. Nagbubukod sa presyo kan karning orig. Kuya po ang report. Naghahabol sa presyo kan karning oregan, presyo kan preskong sira, gikan sa kadagatan kung sa inday nanin barato ngunyan dahilan sa halangkaw na demand, nagbababa ang supply. Inot ng pinagkariribukan kan mga nagtalikod na aldaw, sa mga saudan partikular ginubatan ang presyo kada kilo kan karning orig na nagdadalaga na sa 400 pesos ang kada kilo. Nagkaiguan nin intervensyon ang lokal na gobyerno kung kaya buminaba nin 20 pesos. Nangyayari ini, ang rason iyo ang mga fakturador, ini ang mga hali sa ibang lugar na namamarakal sa mga barangay nin orig asin ipigluluwas sa probinsya sa mas mahal na presyo. Sa ngunyan, tal kumuista sa presyo kan na mga sira, gikan sa kadagatan kung sa tao pasanakan lagat, bayad na ang mga binanyirang sira, mabuyuman ini na iduong sa gilid, halangkaw naman ang presyo. Apira kani ang mga maray na klaseng sira iyo ani pigbibiyahe paluwas digdi sa albay, anaw walat digdi sa mga maluya o segunda mano ng sira. Kana kaaging aldaw napasyaran di si GB nyo sa pier kan piudran mismong sa fish landing, pigi-expect na barato ang sira. Alagad tal kumuista ang pinakahababang presyo 280 pesos ang kilo kung sa inansaro sa anggulo. Kunata nagtataras ang mga ini, iyo ang padagos man na pagralaog digdikan mga parabakal hali sa ibang lugar kung sa inang sistema parihas na sa orig na igwanin kaagaw ang mga lokal na mga parabakal kung kaya ang resulta pataas na nin pataas ang mga produkto na dating barato kan mga panahon na bako pauso ang mga fakturador. Sa ngunyan ini ang challenge sa mga LGU kung paano makukontrol ang mga bagay nini na iyo ang nakakapabutong sa pagruro asin pagparataas kan na mga pamakalon digdi sa mga saudan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Mientras tanto, Bureau of Jail Management and Penology nakahanda na sa partisipasyon kan mga persons deprived of liberty sa maabot na eleksyon. Report kay Karen Ala. Nakahanda man ang Ladukan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP5 sa gigibo na eleksyon sa Petsa 12 kan Mayo kan mga butanteng persons deprived of liberty sa laog kan BJMP. Iyan ang siniguro ni BJMP Albay, Acting Provincial Jail Administrator Maridis Bausa, durante kas paglansar kan nakaagi sa kampanya kontra bigay kan Comelec. Sigun kay Bausa, hanggang handa ang lado kong BJMP sa pag-facilitate sa mga butanteng persons deprived of liberty na mapartisipar sa pinulian sa Petsa 12 kan Mayo dahil itig probinsya kaini ang malining na pag-proseso sa mga boto kan mga PDM agad pagpasairaron sa training kan mga personalis na mag-monitor kan burutuhan nani na malinig at honesto ang mangyayaring eleksyon sa laog kan ahensya mantang siniguro man ni Bausa ang mas striktong security protocol sa aldaw kan eleksyon nani na matuninong ang eleksyon kan mga PDL sa jurisdiction kan nasabing ahensya. Karen Ala, DCGD News. Mientras tanto, Alarmario may dagdag man na report. Pupuna na ngunyan aldaw ang training kan Comelec sa mga paratokdo o teachers na ma-serve sa eleksyon sa Mayo. Sinabi yan ni Albay Comelec Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao. Adala ninda partikular ang ACM o Automotive Counting Machine o na paano i-operate siring man ang proseso sa burutuhan. Kasabay na ang mga bawal sa voting center. Ang training sa mga teachers bago sana iningon yan aldaw kundi sagkod Marso. Pero diretso ang training kan Comelec. Parte sa naman ini kan mga aktibidad kan Comelec, preparasyon para sa maabot na eleksyon. Alarmario, DCGB. Nagkapirang mga parokya padagos ang pag-akseptar nin mga volunteers para sa
Parish Pastoral Council for Responsible Voting na matabang asin mabantay sa eleksyon. Detalye kan Bareta kay Joshua Bino. Padagos pangunyan ang paghanap, pagpangapudan ka nagkapirang mga parokya para sa dagdag pang mga volunteers digdi sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o pigapod na PPCRD. Sa nagkapirang mga parokya digdi sa probinsya kan Albay, pigaanon siya rin bago matapos o bago ang pagbindisyon ka na padi para matapos ang banal na misa. Para makapagpalista bilang volunteer ang proseso, ang sarong persona mapasyar sana sa opisina ka na parokya mapalista. Asin ang basic na hagado na rekisito, dapat ang sarong individual iyo ang legal age. Asin wara ning kapamilyang kandidato na nalalaban para sa maabot na eleksyon sa Mayo 2025. Dakula ang papel na pigagampanan kan na mga PPCRD volunteers na nagiserbi bilang mga watchdog sa proseso sa kondukta asin resulta kan eleksyon. Lalo pang nagarni naman ang Mayong eleksyon kunya na 2025. Kung matutandaan, sa rainot na pahayag ni Mr. John Bautista, ang PPCRD focal person digdi sa Diocese of Legazpi, nasa 5,000 ang target nindang bilang kan mga volunteers sa bilog na probinsya kan na Albay. Alagad ka sigun sa iya, dahil man ini naabot na minsan nasa 3,000 o kaya 4,000. Alagad maugmanasinda sa bilang na ini. Sa kunyan, ang nagkapirang parokya nag-aanonsyar pa para sa mga volunteers na madulok asin gustong magtabang sa paabot na eleksyon sa Mayo. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras niya to, 19, magkalipas ang alas 6 din pagkaga, delinquenting lugar sa barangay San Lorenzo, Tabaco City, may naaksidente na naman kasubanggi. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Igwa na naman aksidenteng nangyari sa kahalabaan kan National Highway sa tangod kan Barangay San Lorenzo kan Tabaco City, Kasubanggi. Ini sa ibong kan enot ng naging lakdang kan Barangay Council na makapaghagad nin tabang bako sa nasa lokal na gobyerno kan Tabaco maging sa DPWH para matabangan sila kung paano maiwasan ang halos sunod-sunod na sanang aksidenteng nangyari sa kahalabaan kan National Highway. Alagad Kasubanggi nagluluwas na sa CCTV footage na nakuha kan barangay, mahiling na ang may sala mismo iyuan babae na buminalyo sa National Highway. Sa footage na nakuha kan barangay Susug kay punong barangay Christopher Brutas na biglang buminalyo ang babae nagdadalagan sa National Highway. Pabalyo na ang pigihiling sana itong mga auto na padangadang hali sa parteng totoo niya, bantang dahil man lamang nagkiling sa wala kung sa inyaon dyan, pahali man ang motorsiklo na nakabangga sa saya. Marisa nata medyo okay naman ang kamugtakan kan duwa, so driver kan motorsiklo asin kan sa babaeng nabangga. Alagad pangapudan ni punong barangay Tupe Brutas sa mga nagmumotor na mag-ingat manggiraray luway-luway asin sa mga mabalyo sigurado na hilingon nila ang wala tuho bago dumalagan pabalyo sa highway tangani na maiwasan ang aksidente. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:20 nin pagkaaga. GB News Express. GB News Express. Magbabalik po ang mga bareta. Ito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkreto mga plano. Kasing programa para sa tawo, dire-diretso ang benepisyo. Unay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Congressman Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Sa pagtabang dakol ng napatunayan, idulukan mga kabataan. Kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo na itinao. Ika talaga kong Jill Bongalon, ang samuyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon, may gusto Congressman Jill Bongalon. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:24 nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Inabisuhan po mga tugang kan Commission on Elections sa COMELEC ang mga kandidatong dai makapagsumiter kan sa indang social media registration na halion ang sa indang mga online campaign materials. Isinapubliko kang COMELEC ang listahan kan mga aprobadong social media account as in digital campaign platforms na gagamiton kan mga kandidato sa panahon kan pangangampanya. Nagluluwas na 29 sana sa 66 na kandidato sa pagkasenador asin 85 sa 155 na party list group ang nakasunod sa regulasyon. Sigon sa COMELEC, ipapahidali kan mga technology platforms, service providers, magkanigong ahensya kan gobyerno sa pagikang gagadahan o kahagadan o request kan Task Force KKK o katotohanan, katapatan asin katarungan sa halalan. Ang mga campaign materials na nasa bako restadong social media magigiramduman ay pinaluwas kan COMELEC ang sarong resolusyon kan Nobyembre 2024 na kinakaipuan na iparehistro ang mga online platforms na gagamiton sa kampanya sa Education and Information Department o EID kan COMELEC. Kaibahan digdi ang gabo sa social media account page, website, podcast, blog, asin iba pang internet-based campaign platforms para magkaigwanin mas malinaw na regulasyon sa digital campaign.
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Nangako po si dating senador as in independent senatorial candidate Bam Aquino na magtatrabaho para maitas ang sweldo kan mga paratukdo sa nasyon. Apera sa dagdag na sweldo, isusulong man ni Aquino ang dagdag na pundo para sa laptop, chok, as in iba pang gamit, as in pamasahe nin mga paratukdo para mas maging efektibo sinda sa tatrabaho. Sigon kay Aquino, ini pagmidbid sa mahalagang papel kan na pinagkakaputan kan mga paratuglo sa nasyon, lalo na ang pag-abot sa edukasyon kan mga Pilipino. Makakatabang man ang mga paghiro na ini para maiangat ang kalidad kang edukasyon sa nasyon. Kung siya mailihir giraray sa pwesto bilang senador, balak ni Aquino na pahiwason ang libreng kolehiyo asin siguraduhon na makikinabang ang mga estudyante sa libreng balon siring man kung ano nakapalaman sa ley. Isusulong man ni Aquino ang trabaho para sa mga Pilipino, kasabay na ang mga out of school youth. Nangapudan, mga tugang, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga botante na day pagpabayaan na magbalik ang Pilipinas sa panahon ng kadikluman, asin takot arog kang panahon na nagbulos ang dugo sa mga inosenteng jóvenes, asin wala toong krimen, asin sugalan. Inang mensahe kang Presidente sa mga taga Davao del Norte kada kaaging aldaw sa kampanya kang alyansa kan mga kandidato kada administrasyon. Sinabi kang Presidente dapat maging matali sa pagboto asin hilingon kung ang mga kandidato pigi-isip ang interes kang nasyon o pansadiri sana. Sinabi ni PBBM na nasa kamot kan mga botante ang magiging kapaladan kang nasyon sa Mayo 12 na eleksyon kung kaya piliunin marhay ang kandidatong nagpapaangat sa nasyon asin sa mga Pilipino na may malasakit asin pag-iisip ang interes kan mga Pilipino para sa matrangkilo asin mauswag na futuro. Kasabay kaini, pinasadahan man ni Presidente Marcos Jr. ang oposisyon nagarong daing pag-asa sa eleksyon kaya magadanin 15 senador tangani sa nang makapwesto sa Senado. Sigon sa Presidente, nasa siring na pahayag indikasyon na kawaranin pag-asa sa maabot na eleksyon kaya magada na sana para magkaigwanin bakante sa Senado. Nagkasundo ang Pilipinas as in France na pakusagon ang sa indang kooperasyon sa dairy sector. Sigon sa Department of Agriculture, ipinahayag kan DA ang pagpermanin sarong Memorandum of Understanding o MOU sa pagultanan kan National Dairy Authority o NDA as in France-based Silom Zarl para sa pagkondukta ng feasibility study para sa Philippine Dairy Products. Ang feasibility study pupunduhan sa pagikang grant hali sa funds di the aid is sa tour private kan gobyerno kan France. Ang dairy farm magkakaigwan pasilidad na kayang magproseso nin sagkod sa 10 metriko tonelada kang hilaw na gatas oral daw. Sinabi kan DA na ang kasunduan magpapadali sa pagtindog nin milk collection center as in milk processing facilities sa mga piling lugar sa bilog na nasyon. Ang MOU pinirmahan ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel na nagrepresentar sa NDA as in Xylom Zarl Managing Partner na si Francois Gary kang Enero 22. Nag-iisipan kan maabot sa 2/3 kan mga empleyadong Pilipino na magsalida nin trabaho ngunya na taon base sa 2025 Human Capital Employee Sentiment Study kang Global Risk Management and Insurance Brokerage Firm na 64% kan mga survey respondent sa Pilipinas ang nagsabing nasa proseso sindanin paghahanap ng ibang employer o bagong trabaho sa masunod na taon. Sa grabing talent competition, kanawanin doon kan AON ang pangapudan o pangangaiponin focus sa total rewards para ma-retain at mag-resign ang mga empleyado. Sigon kay AON Growth Lead Talent Solutions Joseph Aizon, maigpit ang skill competition sa bilog na nasyon
Bako sana sa Manila kung sain readily available ng skills kundi magin sa mga syudad kang Cebu asin Davao. Base sa pag-aadal, top 5 valued benefits kan mga empleyado sa Pilipinas ang medical coverage, paid time off, work-life balance programs, career development as in retirement savings. Bareta sa ibang nasyon, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matika. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ang syudad dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, is
what is, maila kita smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga na padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko padi. 131. Ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon. Padagos kita sa mga importanteng informasyon niya na pag-aaga dahil po bababa sa 18 katawo ang nagadaan sa sarong stampede sa sarong istasyon kan tren sa India sa New Delhi kanakaaging aldaw matapos magtroklangan ang mga tawo na nakalunad sa tren pasiring sa pinakadakulang festival sa Kinaban na Kumbh Mela. Igigibo ini kada sing taon sa Prayagraj na nag-inganyar nin milyon-milyon na dibotong hidlo. Sigun sa report kan mga autoridad, nangyarang stampede kan magpumirit ang mga deboto na makalunad sa mga tren pasiring sa nasabing fiesta na matatapos sa Pebrero 26. Ipigladawan kan mga lokal na autoridad ng eksena, iyo ang pinakapeligrosong nangyari sa estasyon kumpara sa mga nakalihis na taon. Karaklan sa mga biktima kan mga kababaihan, yung aki na naipit sa surusuan. Nagpahayag manin pakikidumamay sa pamilya kan mga nagadaan si Prime Minister Narendra Modi may kinaraman sa nangyaring trahedya. Ang Kumbh Mela sigigibo sa paginin anom na si manang pagtiripon na may sobra sa 500 milyon na deboto na nag-atender. Daiman maigilid na nasabing pangyari may istorya nin mga insidenteng may kinaraman sa darakulang stampede kay bahana kan taon 1954 kung saan 400 kataong nagadan asin saro pa kan taon 2013 na ikinagadan ng 36 katawo. Bareta mga tugang sa negosyo. Business News. Business News. Inanunsyo po kan Philippine Coffee Board o PCB ang posibleng pagitaas kan presyo nin kape. Sigon kay PCB President asin Co-Chair Pasita Juan, posibleng magitaas nin maabot sa 20% ang presyo kan kape dahil sa tight global supply asin mas halangkaw na presyo. Sinabi ni Juan na makikinabang digdian mga parauma kan kun magakagibo man sindanin magayon na klase nin beans. Sigon sa iyan farm gate price kan robusta na pigoproducer na klase nin kape, iyo ang nagdudoble sa 350 kada kilo hali sa 180 pesos. Mantang ang commercial na grade nin kape
guminakol sa 320 kada kilo. Base man sa panaluwas kan Department of Trade and Industry na suggested retail price kan kape kana kaaging bulan ang 25 na gramos nin kape o ang 25 gram coffee refill kan blend 45 iyon nagitaas nin sobra sa 2 pesos hali sa 18 pesos 50 sentimos na naging 20 pesos 25 sentimos na base man sa iniluwas na Department of Trade and Industry ini. Mientras tanto, ang premium coffee na 50 grams kan popular na brand na nagkakawat nin 21 pesos 60 sentimos asin 42 pesos punto o 20 sentimos man sigon sa pagkakasunod-sunod mientras ang bagong SRP para sa 26 gram kang original na kape ipinagtalaan sa 7 pesos 75 sentimos. Health News, mga tugang, hali po kay News Director Mar de la Cruz. Aramon ta daw ang benepisyo kan pagkaon po nin bataw. Pambira na kung makailing ka dyan sa kwana, sa udana, ang bataw. Detalye po kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Saro sa underrated na masustansyang pagkaon na naunambitan sa kantang Bahay Kubo, iyo ang bataw o hyacinth beans sa Ingles. Sigon sa mga health experts sa Kinaban, nakakatabang sa pagbawas ng timbang ang bataw dahil daigway ng complex carbohydrates. Yaman man ini sa zinc na nakakatabang para makaibitar sa pagkakaigo ng cancer. Siring man bigla pa kusugman kang bataw ang immune system kan lawas dahil sa zinc na daraka ini. Dagdag pa ka mga siyentipiko na opera sa mga nasambit bigla pa kusugman ka ini ang digestion asin pigbabawasan ang cholesterol asin pigpapagayon ang cardiovascular health. Health News from Newsbase, Mardela, Jai Niba. Maray pala ng bataw sa puso, ano? Nasa linya mga tugang ang Pag-asa DOST sa kamugtakan kang panahon kasabay si Ariel Samudio sa report. Maray na aga po, nakakapit ko po ang shoreline sa Sirangan na partay duman sa Northern Luzon. Samantalang intertropical convergence zone man ang nakaka-apekto duman sa may Southern Mindanao kasi northeast monsoon ang nakaka-apekto man sa extreme Northern Luzon. Hindi man sa Kabikulan, dahil man sa easterlies, nilalaw man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan kasi nyo naman ang tsansa ng mga pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluyo man hanggang sa katamtaman na duros na halit sa Sirangan hanggang sa northern Sirangan na anmawatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang agwat ng temperatura sa maghapon, pinataya po 23 hanggang 32 at das kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:07 ng aga, masulno pa dyan na alas 5:51 ng hapon. Alirigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang sa inyo pong nadangog ang kabilugan kan mga darakunang Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, Angel Mostaza, asin Jenny Baliaran. Siring man, kay banyato dyan sa luwas ang report kan Mega Force Patrol. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinapang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sila tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas, tama,
kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maaasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, baby girl, thank you. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Oy, para po duman sa mga mahilig maginom kialak, mga mahilig tabi na magkaunin mga matataba, buda mahilig tabi sa taba. May panglaban kita dyan. Diga po kita kay Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule, mga tugang, saro po yan na Makes my heart beat. proteksyon sa atay. Arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Tapos ang kaugmahan kung da'y magbabago, tanganing magbangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kay aligta. Ang silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Oral daw na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay, nakakatabang man ini sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday, mas maray mga tugang na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin 4 o kaya 6:49 mga tugang sa DCGB. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Mga tugang digdi po sa Morning Hirit. Si Isay daw ini. Bukudadaw nindo. Kudadaw ni Matindi da taben paginguhanin sarong barangay opisyal. Say daw ini. Sisay daw ini. Na nagtitesting da kung paano makasubad ki chicks ay maluya. Dadaw nindo. Aram mo Daw nindo. kumbinsid ako sa style niya. Bukudadaw nindo. Sisay daw ini. Pag nagmi-meeting da sa luwas, Sisay daw ini. pag gusto makailing ki mga magayo na mga servidora, ay wow!
Aramon ta daw kung ini na mga balitang ini ay kahindik-hindik at kagilagilalas. Joshua Bino sa istorya. Kamin, Joshua. Hello. Yes. Uha. Oh, Good morning, Bipi. morning. Good morning sa Yeah. mga parantabay. Sisay daw gini. Na? Yung barangay opisyal. Na? Matindi pa man ang paghingog sa buhay. Oh. Nagtataga-testing pa man. Oh. Kung makasubad pa man yung chicks. Nasa anong style kang pag... Siguro, malagyan ang paon. Adi. Kung anong style kang pagkuhan niya, pagsubad niya. Sigon sa Kulalapnet, Oo. mahilig ba ining si Pade na magpa-meeting sa lawas Oo. Tapos? sa medyo sorososyal na kakanan. Tapos? Kundi namamalisyahan, si Pade, mo yang nagsiserve sa iya, dapat babae. Di man kimarat ba ko yung mga dreams? Mapili. Babae? Babae. Mapili? Mapili pati. Talaga? Ako sa na babae. Oo. Kundi dapat babaeng magayon-gayon. Ay, gari sala man ang fight ng iyan. Gari may discrimination kita dyan, boy. Ata. Gari ba ko sala iyan? Gari ba ko maray? Diba? Gari ba ko? Di talaga pwede. May discrimination pala. Ata. Gari man sa nasunadangog ko, ay Jesus ko ngayon, may nangyari pala niya duman sa rong babae. Bata ngayon magayon. Gari ba ka sa pagbako? Gari sa paghinayang. Gari mga pasaling. Ano lang yan? Nataan ang pag niya? Pag nakakailing dahil ni babaeng servidora, pero permin siya nakakabuhi sa toril. Amorites. Amorites. Ano? Garo perming piglalangaton. Garo perming titidakop ki naglayog-layog na. Nagbaya? Pero ang kinamarayan, sa ining si Pade, galante. Okay. Galante. Nakiripan. Ang tip ni Pade sa chicks, makalula. Panuminsan, mas dakula pa sa binayada na order. Kaniguan? Ata na. Ang order na ngaya, libang ang order na ngaya, 1,000. Oo. Titipan niya, sobra sa 1,000? Titipan ki mga 1 to. Wanto. Salbata na, maray magtrabaho. Pag namidbida naman, paburokon ka na. Ano ba yan? Unang nga, Lili. Gili na nangayaman sa'yo mo. Oo. Talaga? Pero, ngunyan. ang katukal, ihagad ni Padi ang cellphone number. Maloya, nagpahalata siya. Di ako kumbinsido. Dapat, di siya nagpapahalata. Nata. May mga girl man kaya na pag nahalata ka, gari medyo madistansya si mo. Ano dapat ang discote? Ang apod kan, so gari baga kantakan sa lampate. Aram mo ganda ka sa lampate? So, sa lampating guminaro. Guminaro dahil sa ko. Gararo kayang kaan. Pag magaro na sa kanida kop. Maluya. Pakikigig tulos siya. Kundi. Natita umanda. Tita man. Kundi o garing. Ganyan sana dito sa istorya. Gari pati si Kuya Kang Nong Smith Chap. Dahil kumbinsido ka nailing ko. Naluyahan? Gari pati si Kuya Nongs. Garo dahil kumbinsido. Inot taga boss. Lalo na si Chat nina. Dahil kumbinsido ka ni. Inot taga boss. Kung mahurag ang diskarte, dahil ka makulalapnet. Yun nga, di buda. Kung talagang may abilidad ka, dahil man kayo pa na mag-tip ka kay Darakula. Oho. Buwan sana? Itsura sana? Talipin nga ng dai. Itsura sana? Sa itsura lang buda, purma.
Daradara sa mga long street niya ang pigtitiklop. Lilong isliban sana. Pero lilong isliban sana ng mga kabanga. Kabanga sa braso. Pigtitiklop. Oh, natitakin. Hamot-hamot kidiit. Gari naman. Latoson takang salbatana ka dyan. Gari okay man. Gari okay man yan. Gari okay man. Piliming nakabalat na sapatos. Yan. Sabi ni Kuya Nongs, Maluya, dapat pag naglukob nadangan titakma. Latosong ko man na Kuya. Nagkantyaw man si Kuya Nongs. Ano mo ang lokob, Joshua? Iyo, siyempre. Mga may babae bagang manok adi. Pag nakailing kisulog baga. Niya dalagan bagan, bibukod bagan or kang sulugan. Pero kung medyo okay man sa sulog, minatukaw baga. Minalokob. Paglokob, yun na yan. Lilumluban. Lilumluban. Hindi. Dahil diskarte? Dahil kong bilbido? Dahil ngaya, sundo sa na dyan. Dahil ngaya, pasabutan. Kung ano na ang minasunod na pangyayari, pag nakuha na kayo ang cellphone number kan babae, kundi ang klaro ngaya, si Padi, matindi pa man, lagi huwa pa man sa buhay. Pero ano yung gamang gikuan? Igamang kinadadara? Hindi yo. Adik sa'yo awit sa akin. Kung tayo natadara, tayo man mabalik-balik. Sa bagay. Sa aking mga kwentong marathon. Pero may punto man siya, may punto man. Ano nga ya? Diba naman kita sa dati? Ano si Bag? Mamiting? Mamiting. Kapait niya ya? Nga be, Matex na. Be, may bakante dyan na lamay sang halaba? Ay, igo po sir. Sir mo na, tapasirin kami dyan, Tapos mataram so, okay po. Okay pa, masimbag sa text. Okay po. Masimbag naman siya. Okay. Kumusta ka? Ay, okay man po. Okay. See you later. Masimbag man ito, okay, ingat. Ayan. Pag may mga araw-araw na simbag Joshua, Gary haranina. Pag may mga ingat na yan, wala yan. Aranina. Masunod na yan. Tawinda, okay. Pangyayari. Joshua, pasiguro. Thank you, Joshua. Ano ba yan? Dado nindo. Araw ka na style tabi. Kumayagom na. Di na magparagiribo ka. Baka man po ang maray na practice. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Among nagdadangog mo niyan ng mga teenagers, mga aki, di mag-araw kaan pagka mo nag-aragom na. Medyo daraga soltero, medyo okay pa yan. Pero pag uminagom na, dahil na po kita. Concentrate na kita sa satuyang agom. Bago iyo, Kuya Nong. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine Marki si Dr. Chris Gianan, day kumbinsido. Ano yung nga diskarte pa day? Ano, Chief Ramir? Amado man ka, Chief Ramir, Dok. Talagang si Chief Ramir tanayan kumbinsido si mo eh. Agenda sa mo si Chief Ramir, gari mapa kung gayod, mapataong advice. Agad ki advice. Agad ki advice kung paano. Gari, araw man na Dok, dabi Chief Ramir, dahil ka mag-adit kan, aram niya yan eh. Aram niya yan. Aram niya kung paano ang gigibon kaya. Babalik pa ako mga tugang 7:30 sa programa nga napot sa DCGB. Uy, abangan daw nito taod-taod tabi.
Okay, databi, Chief Ramirda, yung problema sabi ni Padi, Dr. Chris. Sa Sabado palan, kami ni Dr. Chris ang magprograma sa FETSA 22 na Sabado sa Radyo Klinika. Ha? Ano nga sasabi ko? Ako nga na nga bigo, pag may naning akong magayon na babae, minapiyong ako, abo ko mag-ayo. Totoo, pareho kita tabi. Totoo yung tabi ko yan, ang kitang mga tao, nagkasala kita sa paghiling buda sa pag-una-una. Kaya dapat, halion taan sa isip ta. Yan pong 7:30, abangan nindo mga tugang ambareta, nag-follow up si Jumar, tungkol duman sa saro tabi, sus ko, bata may naman, pasensya na po sa mga namamahaw. May saro tabi na kabaong na ano yan? Hinali sa pansyon. Yan po sa Santo Domingo Cemetery. Edad kan gadan, mga nasa 80 anyos, sobra 80 anyos. Ano ba yan? Anday masabutan kung anong motibo kan suspitsado kung nata kinaso kabaong, linuwas sa mga tugang sukan, linuwas sugadan sa kabaong. Tapos din naraduman sa mga more or less mga 100 metros ang distansya ali sa sementeryo. Tapos sa initial na report tabi, gari may lugad sa nalugad sa pandukso susko. Tapos sabi, duman mga tugang gari. Abang lang totoo nindo kung ano tabi ang detalye kan. Tamay follow up si Jomar Bien sa Chief of Police kan Santo Domingo Police Station. Salamat kan sa anong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Henry Maceda po. Mga tugang, thank you, goodbye. God is good all the time. Mabuhay.